Հանրապետության լաւագոյն եւ հարազատ ձայնը։ Բարեւ ձեզ, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայն-ի եթերով եւ դիմատետրի էջով ձեզի հետ ենք ներկայացնելու հայկական աշխարհի այսօրուան լուրերը։ Հայաստանի նախկին նախագահ Ռոբերտ Քոչարյանի գլխաւորած Հայաստան դաշինքը Ազգային ժողովի ընտրութիւններուն վստահութեան քուէ ստանալու պարագային կը խոստանայ ընկերային արդարութիւն եւ բարեկեցութիւն։ Դաշինքը կը խոստանայ բարելաւել բոլորին կեանքը, սղաճին համարժէք բարձրացնել աշխատավարձն ու թոշակը, ստեղծել անթերի առողջապահական համակարգ եւ տարեկան մինչեւ 45,000 աշխատատեղի։ Հայաստան խմբակցութեան անդամ Արթուր Խաչատրեան յայտնեց, որ իրենք դէմ չեն վարկերուն, բայց իւրաքանչիւր դրամ պէտք է նպատակային կերպով ծախսուի։ Այդ ծախսուած է պետութեան զարգացումին համար, թէ այլ խնդիրներու համար, հարցուց ան ներկայ իշխանութեան վարկերը ակնարկելով։ Քոչարեանի քաղաքական խումբը կը խոստանայ նուազեցնել գոյքահարկը, որ քանի մը անգամով բարձրացաւ Փաշինեանի կառավարութեան օրով։ Թող շքեղութեան հարկը բարձր ըլլայ եւ հարուստները վճարեն ցած եւ միջին եկամուտ ունեցողներու փոխարէն, առաջարկեց Հայաստան դաշինքը։ Պատգամաւոր Արծուիկ Մինասեան նշեց, թէ այս խոստումները միայն նախընտրական չեն։ Ընդդիմադիր խմբակցութիւնը ծրագիրներ մշակած է նաեւ Ազգային ժողովին մէջ, բայց իշխող մեծամասնութիւնը ձախողեցուցած է։ Ան շեշտեց, որ իրենք միշտ ալ պայքարած են փտածութեան դէմ, միշտ ալ պահանջած են այս հարցերը հետապնդել։ Ժողովուրդի վստահութեան քուէն ստանալու պարագային Հայաստան դաշինքը ներածումը պիտի փոխարինէ արտածումով։ Պիտի քաջալերէ, որ Հայաստանի արտադրանքը սպառի արտաքին շուկաներուն մէջ։ Պատգամաւոր Խաչատրեան շեշտեց, որ Քոչարեանի կառավարութեան ընթացքին Համաշխարհային դրամատունը Հայաստանի զարգացող տնտեսութիւնը բնորոշեց կովկասեան վագր։ Փաշինեանի խմբակիցները իշխանութեան համար պայքարող Քոչարեանը կը մեղադրեն փտածութեան եւ թալանի համար եւ կը պահանջեն, որ ան պետութեան վերադարձնէ բոլոր ունեցածները, որոնց ծագումը դատախազութիւնը կասկածելի կը նկատէ։ Ռուսիոյ արտաքին գործոց նախարարութեան պաշտօնական բանբեր Մարիա Զախարովա մեկնաբանեց Ազրպէյճանի արտաքին գործոց նախարարութեան յայտարարութիւնը, որուն մէջ, ըստ էութեան, կոչ կ'ուղղուի ռուսական կողմին ձեռնպահ մնալու Լեռնային Ղարաբաղ եզրի յիշատակումէն։ Զախարովան անդրադարձաւ նման դիրքորոշումի հակասականութեան։ Անոր համաձայն, նման յայտարարութիւններ կը կատարուին, մինչ պաշտօնական Պաքուն պարբերաբար կ'արտայայտուի Ռուսիոյ տարածքներու հարցերու մասին, շարունակելով զանոնք դիտարկել իբրեւ Ուքրանիոյ մաս։ Ան ընդգծեց, որ Ռուսիա, նաեւ անձամբ Ռուսիոյ նախագահ Վլատիմիր Փութին, առանցքային դերակատարութիւն ունեցած են Լեռնային Ղարաբաղի հակամարտութեան կարգաւորման մէջ։ Զախարովա նշեց, որ այդ ջանքերուն շնորհիւ կարելի եղած է արիւնահեղութեան դադրեցման հասնիլ 2020-ի աշնան։ Զախարովայի համաձայն, Ռուսիոյ մասնակցութիւնը կարեւոր գործօն դարձած է Հայաստան-Ազրպէյճան յարաբերութիւններու կարգաւորման ներկայ փուլի մեկնարկին համար։ Զախարովա նշեց, որ վերջին տարիներուն Պաքու եւ Երեւան կը նախընտրեն ուղիղ երկխօսութիւն վարել առանց միջնորդներու եւ Ռուսիա ըմբռնումով կը մօտենայ այս կեցուածքին։ Միեւնոյն ժամանակ Մոսկուա իւրաքանչիւր փուլի աջակցած է երկու կողմերու կառուցողական քայլերուն, որոնց կը նպատակադրեն Հարաւային Կովկասի մէջ կայուն խաղաղութեան հաստատել։ Զախարովա առանձնայատուկ կերպով մատնանշեց օգոստոս 2025-ին Ազրպէյճանի եւ Ազրպէյճանի միջեւ խաղաղութեան եւ միջպետական յարաբերութիւններու հաստատման մասին համաձայնագիրի յայտարարութեան նախաստորագրութեան կարեւորութիւնը։ Անոր համաձայն, Լեռնային Ղարաբաղի հիմնախնդիրի կարգաւորման թեմայի աւարտը կառուցային դիտանկիւնէ ամրագրուած է ԵԱՀԿ-ի որոշումով, որուն համաձայն 1 դեկտեմբեր 2025-էն սկսած են լուծել Մինսկի գործընթացին կառոյցները։ Այս որոշումին թեր արտայայտուած է նաեւ Մոսկուան։ Զախարովա շեշտեց, որ տակաւին հսկայական աշխատանք կայ։ Մասնաւորաբար, Խօսքը լիարժէք խաղաղութեան մասին ստորագրութեան, տարածաշրջանին մէջ երթեւեկի հաղորդակցութեան, տնտեսական կապերու վերականգնումի, պետական սահմանի սահմանազատումի եւ սահմանագծումի, ինչպէս նաեւ եւրոպական եւ Հայաստանի եւ Ազրպէյճանի ժողովուրդի միջեւ փոխադարձ վստահութեան ամրապնդումի մասին է։ Ռուսիա մտադիր է այսօր եւս բոլոր ուղղութիւններով աջակցիլ կողմերուն։ Զախարովա նաեւ անդրադարձաւ Հայաստանի ներքին կեանքին մէջ տեղի ունեցող վերջին զարգացումներուն, դիտել տալով, որ Մոսկուա չի կրնար անտեսել Հայաստանի մէջ տեղի ունեցող դէպքերը, ինչպէս ընտրական օրէնսգիրքին մէջ փոփոխութիւնները։ Այս փոփոխութիւնները կրնան զգալի սահմանափակումներ դնել ընտրութիւններուն մասնակցող քաղաքական ուժերու անուանումներուն վրայ։ Կարեւոր է, որ այդ չկատարուի ընդդիմութեան ընտրական կարելիութիւնները միտումնաւոր կերպով սահմանափակելու համար։ Մենք կը յիշենք, թէ ինչպէս Նիկոլ Փաշինեան վերջերս Ռուսիոյ նախագահին հետ տեսակցութեան ընթացքին յառաջիկայ ընտրութիւններուն մասին խօսելով ըսաւ, որ Հայաստանը ժողովրդավարական երկիր է, նշեց Զախարովա։ Հայաստանի երկրորդ նախագահ, Հայաստան դաշինքի առաջնորդ Ռոբերտ Քոչարեան, անդրադառնալով Նիկոլ Փաշինեանի Վլադիմիր Փութինի հետ տեսակցութեան ընթացքին կատարած այն յայտարարութեան, թէ Հայաստան Արցախը Ազրպէյճանի կազմին մէջ ճանչցած է, երբ Ռուսիա ճանչցած է յայտարարութեան, հաստատեց, որ որեւէ երկիր Արցախի անկախութիւնը չէր ճանչցած, Արցախը ինքնորոշման ճամբուն վրայ էր։ Բոլոր երկիրներու մէջ այդ ճամբան երկար է, այդ կրնայ տասնեակ տարիներ տեւել։ Իր խօսքը շարունակելով Քոչարեան ըսաւ. «Ի՞նչ կը նշանակէ դուն ճանչցած ես։ Եւ Ռուսիա, եւ Ֆրանսա, եւ Միացեալ Նահանգներ կասկածի տակ չէին դներ Ազրպէյճանի տարածքային ամբողջականութիւնը։ Ուղղակի միշտ խնդիրը հետեւեալը եղած է. դուն կը ճանչնաս տարածքային ամբողջականութիւնը, բայց իրենք Մինսկի խումբի համանախագահ ըլլալով եւ մատրիտեան սկզբունքները ընդունելով կը ճանչնան Արցախի ժողովուրդին ինքնորոշման իրաւունքը։ Ըսել, որ դուն ճանչցած ես, անոր համար ես ճանչցած եմ, տրամաբանական չէ»։ Հերթական անգամ այսպէս կոչուած սրամիտ կերպով սեփական մեղքերը ուրիշներու գրպանը դնելն է, ուրիշ բան չկայ։ Նոյնը կրնայ ըսել Մաքրոնի մասին։ Մաքրոնը չի ճանչցա՞ւ կամ Ֆրանսան չէ՞ր ճանչնար Ազրպէյճանի տարածքային ամբողջականութիւնը։ Կը ճանչնար։ Բոլորը կը ճանչնային Ազրպէյճանի տարածքային ամբողջականութիւնը, բայց միեւնոյն ատեն կը ճանչնային Ղարաբաղի ժողովուրդին ինքնորոշման իրաւունքը, ընդգծեց Քոչարեան։ 4 ապրիլին Հայոց ցեղասպանութեան թանգարան-հիմնարկին մէջ տեղի ունեցաւ բանախօսութիւն Սողոմոն Թէհլիրեանի ծննդեան 130-ամեակին առիթով։ Ձեռնարկին ներկայ էր Թէհլիրեանի ազգականներէն Արփի Օսկանեան Թէհլիրեանը։ Բանախօսը թանգարանի անձնակազմի անդամներէն Գոհար Խանումեանն էր։ Ան ներկայացուց Թէհլիրեանի Պերլինի բանտին օրագրութիւնը, առաջին անգամ զայն դնելով գիտական շրջանառութեան մէջ։ Թէհլիրեանի օրագրութիւնը պահուած էր Հայաստանի ազգային արխիւին մէջ։ 1980-ի սկիզբը Խորհրդային Հայաստան բերած էր Թէհլիրեանի կինը Անահիտ Թաթիկեանը։ Տարիներ ետք արտագրուած ոչ ամբողջական տարբերակը պահուած է Հայ յեղափոխական դաշնակցութեան պատմութեան թանգարանին մէջ։ Բանախօսը անդրադարձաւ Թէհլիրեանի իբրեւ վերապրողի ներանձնական հոգեբանական տրամադրութիւններուն, յիշողութիւններուն, օրագիրի կառուցումին եւ բովանդակային առանձնայատկութիւններուն։ Բանախօսութեան աւարտին տեղի ունեցաւ քննարկում եւ ներկաները հարցուցին հարցումներ։ Առաջարկուեցաւ հրատարակել օրագրութիւնը գիտական ծանօթագրութիւններով, որպէսզի առիթ ըլլայ ծանօթանալու Թէհլիրեանի կրթական մակարդակին, անոր լեզուին, մտածումին, գրական ոճին եւ յետցեղասպանական շրջանի յիշողութեան։ Լոս Անճելըս գաւառի վերահսկիչներու խորհուրդի Board of Supervisors անդամ Քեթրին Պարկերի գրասենեակը տեղեկացուց, թէ երեքշաբթի 7 ապրիլին գումարած իր նիստին ընթացքին խորհուրդը միաձայնութեամբ որոշած է ապրիլը հայոց պատմութեան ամիս հռչակել, յարգելու համար հայ համայնքին մշակութային հարստութիւնը, տոկունութիւնը եւ գաւառին մէջ ունեցած ներդրումները։ Վերահսկիչները լուսարձակի տակ առին այն իրողութիւնը, որ ապրիլին նաեւ պիտի ոգեկոչուի Հայոց ցեղասպանութեան 111-ամեակը, մինչ հայութիւնը կը դիմագրաւէ նոր մարտահրաւէրներ, որոնց շարքին է Արցախի ամբողջական հայաթափումը։ Պարկերի գրասենեակը նաեւ յայտնեց, որ Լոս Անճելըս գաւառի վերահսկիչներու խորհուրդը պիտի պարգեւատրէ կարգ մը հայեր։ Տիգրանակերտի մէջ «Աւրորայի լուսաբացը» վաւերագրական ֆիլմի ցուցադրութեան համար քրէական հետապնդումի ենթարկուող Ռոջհիլաթ Աքսօ 6 ապրիլին անպարտ արձակուեցաւ։ Աքսօ կը դատուէր Թուրքիոյ քրէական օրէնսգիրքի տխրահռչակ 301-րդ յօդուածով թրքութիւնը վիրաւորելու մեղադրանքով։ Հոծ բազմութեան պատճառով նիստը սկսաւ 30 վայրկեան ուշացումով։ Հետաքննութենէն ետք կազմուած մեղադրական եզրակացութեան մէջ նշուած էր, որ ֆիլմը 1915-ի իրադարձութիւնները ներկայացուած է իբրեւ ցեղասպանութիւն, իսկ հայերը անմարդկային վերաբերմունքի զոհ։ Աքսոյի փաստաբան Ֆրատ Եըլտըզ յայտնած է, որ իրենք համաձայն չեն այս կարծիքին հետ եւ խնդրած է իր պաշտպանեալին արդարացումը։ Եըլտըզի համաձայն, նման դատավարութիւնները կը սահմանափակեն խօսքի ազատութիւնը եւ կը ճնշեն արուեստը։ Փաստաբանը նաեւ նշած է, որ իր պաշտպանեալը ֆիլմին բեմադրիչը չէ, այլ միայն մասնակցած է ցուցադրութեան։ Միաժամանակ ան աւելցուցած է, որ նոյնիսկ եթէ ան ըլլար բեմադրիչը, ան խօսքի ազատութիւն կը վայելէ։ Մարդկային իրաւունքներու Եւրոպան դատարանը ունի նախադէպեր այս հարցին մասին։ Կան որոշումներ, որոնցմով անհատներ եւ հաստատութիւններ, ներառեալ Տիգրանակերտի փաստաբանական ընկերակցութիւնը, որոնց կը հետապնդուէին 1915-ի իրադարձութիւններուն մասին տեղեկութիւն տարածելու համար, արդարացուած են, նշեց Եըլտըզ։ Բեմադրիչ Իննա Սահակեանի «Աւրորայի լուսաբացը» Թուրքիոյ կողմէ գործադրուած Հայոց ցեղասպանութեան ընթացքին Օրորա Մարտիկեանի ապրած ահաւոր փորձութիւններուն մասին է, հիմնուած անոր յուշերուն վրայ։ 1919-ին Մարտիկեանի վկայութիւններուն հիման վրայ Հոլիվուտի մէջ բեմադրուած «Հոգիներու աճուրդ» անխօս ֆիլմը կը նկատուի Հայոց ցեղասպանութեան մասին առաջին ֆիլմը։ Այդ ֆիլմին նկարահանումներուն եւ Մարտիկեանին պատմութիւնն է, որ ներկայացուած է Սահակեանի «Աւրորայի լուսաբացը» ֆիլմին մէջ։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայն-ի եթերով եւ դիմատետրի էջով ձեզի հետ էինք ներկայացնելու հայկական աշխարհի այսօրուան լուրերը։ Ձեզի հետ էին ձայնի հաղորդավար Նաթալին եւ Ներսէսը։ Մնացէք միշտ Վանայ Ձայն-ի ունկնդիր։